Intshona Kapa isekhondweni lokuphuma kumsinga wesine. Le mpumelelo yenyaniswa nothintelo kuquka nokuzikhusela kugilikanqu wentsholongwane i-corona. Because of the decoupling of cases, hospitalization and deaths, and we've shown you that a big underlying factor of that is vaccination and prior infection. We expect future waves to have even a lower impact on the healthcare system. Inkulu baphathiswa uAlan Winde akagungqi kwelokokuba akukho mfuneko yokuqhubela phambili ngolawulo lwemo yentlekele. What we need to do is end the disaster. Well, quite frankly, now's the time. On the 15th, it is the time that the sort of latest window ends, and quite frankly, we must just let it lapse. Umyinge 47% yabantu abangaphezu kwe-18 leminyaka sele besithintele esi sifo. Uluntu lusakhuthazwa ukuba luthi gqolo ukuthintela asele bethintele bavuselele ibooster ngolwamarhanuka.